Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n ddemma neɣ le direct-agi-nni spécial, anda bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan, akken ken-weɛdeɣ iḍelli, ɣef l'horaire, le match ara d-yilin ass-agi-nni gar la JSK akked Rraja. I neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Donc, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, ad d-nawi ɣef l'horaire-agi-nni, exactement, ɣef 8, ɣef 9, tura ad d-nawi fell-as, umbeɛd kul yiwen ad ixẓer amek ara iheggi iman-is. U diɣenni ad d-nawi d acu la chaîne de télévision i f ara d-iɛeddi srid neɣ en direct. Donc, azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer srid-agi n ddemma i f ara d-nawi ɣef wayagi-nni, u diɣenni ma yella wi yellan yeẓra kter n wayen ẓriɣ, ad aɣ-id-isiwel, ad aɣ-id-yini. Ad nezwir kan, lmezwir, l'horaire. L'horaire, la JSK tannonce-it-id à 20 heures. À 20 heures, nekni, ineɣmasen, en général, zik, mi ara nexdem ayen yeɛnan timura n ddunit, ad ak-yini l'horaire à 20 heures, à 20 heures, ticki d ayen tmura nniḍen ad yexdem, entre guillemets, ad d-yini à 19 heures, heure locale, neɣ 18 heures, heure locale, ur tt-id-xdimen ara, donc yella-d am ticki, deg mi nesla-t-id, nnan-t-id à 21 heures, imahat ɣef 9 ara d-iɛeddi, xaṭer l'horaire n Lmerruk, 20 heures, 20 heures nneɣ, nutni ad yili d 21 heures finalement, mačči d 19 heures. Donc, ma nexẓer l'horaire i d-tefka la JSK. L'horaire n JSK d win n Lmerruk, d 20 heures nneɣ, d 21 heures i Lmerruk. C'est comme ça. Parce que tura, akkagi, ttwaliɣ tilivizyu n Lmerruk, walaɣ belli nesɛa tasaɛet en plus, dɣa sɛan tasaɛet en plus fell-aneɣ. Donc, neɣ nesɛa tasaɛet en plus fell-asen. Donc, d waki d ayennat, d waki d le problème. Lmuhim, officiellement, la JSK, l'horaire-ines, c'est à 20 heures. Donc, ttwaliɣ Mila Ayt Salem dihina, yenna-d, non, monsieur, ma d abya ad d-tessiwleḍ, ad aɣ-id-tesfehmeḍ amek. En attendant ad d-yessiwel, donc, amek i d-yenna dihina, Sam yenna-d 21 heures, le lieu du match à Dda Muḥ. Amek sfehmeɣ-d amek? Parce que zgelli ttwaliɣ dihina tilivizyu n Lmerruk, ufiɣ-tt lweqt-nni nexẓer 11 heures 45, ufiɣ-tt-id nekni dakini ɣur-neɣ, c'est 10 heures 45. Donc, zwareɣ s ssaɛa. Zwareɣ s ssaɛa. Donc, akka i ttwalaɣ tilivizyu n Lmerruk, justement, tura ad d-nawi d acu les télévisions ara d-isɛeddin timlilit-akini. Llant snat les télévisions, heggaɣ-d akkagi, ur ẓriɣ ma tzemrem ad d-twalim. Tella yiwet n tilivizyu n Lmerruk, yella wi d-yessawalen sihina, ad s-id-nsel. Azul, azul, azul. Ikupi. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Ça va? Lɛeslama-k. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Anɛam? Sawleɣ-ak-d ɣef l'heure, ɣef l'heure-agi. Oui, oui. Ǧǧiɣ-ak-d mi ɣelṭeɣ cwiya deg-s, tkurrijiḍ-iyi-d. Effectivement, le Maroc, zik nezwir-iten ssaɛa, mais tura kksen le changement d'heure-nni. Ǧǧan un seul changement d'heure, ad ibeddel le 31 décembre-agi. Tura l'heure marocaine et l'heure algérienne, c'est la même, a Dda Muḥ. C'est la même. Amek zgelli ttwaliɣ tilivizyu, ttwaliɣ tilivizyu-nsen, la chaîne Arḍiya, Arḍiya i s-qqaren, sur Nilesat, walaɣ-tt belli tezwar-aɣ s ssaɛa. Xaṭi, xaṭi, a Dda Muḥ. Peut-être nistal-agi, peut-être les diffusions en Europe, dans d'autres pays. Mais là, l'heure algérienne et l'heure marocaine, c'est la même. C'est la même. C'est la même, a Dda Muḥ. 20 heures Lezzayer, 20 heures le Maroc. D'accord, d'accord. Il y a aucune différence. Ihi, tura nekkni akkagi, ur neẓri ara. Lḥaqiqa, sliɣ. Ma bɣiḍ ad d-assuriḍ ayen akka i k-d-nniɣ, bah, Google, yeskiddib ara quand même Google. Voilà. Si assurid, tuqmeḍ. Du nekkini qelbeɣ, xedmeɣ une recherche, bɣiɣ ad fehmeɣ, parce que sliɣ, ayen akka rradyu sliɣ, nnan-ak, le match c'est à 21 heures, mais iban mbeɛd c'est 21 heures le Maroc. Nekkni 20 heures ɣur-neɣ. Voilà. Zik, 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 qqaren zik. C'est vrai que nezger-iten ssaɛa. Oui. Mais tura, xaṭer, mais après, uɣalen xeddmen les changements, asmi xeddmen les changements de, parce que nutni sɛan trois changements de, quatre changements d'heure i sɛan. Changement d'hiver, changement d'été, oui, changement début d'été, changement fin d'été, changement, quatre changements i sɛan. Remḍan, même sɛan changement Ramadan. Ah oui, hein. Mais tura kksen-tt. Bac ad sneqsen, neɣ amek? Kksen les changements-nni, ǧǧan ḥaca yiwen i ǧǧan. Oui. Mi ara d-yaweḍ Remḍan. Ah, d'accord. Neɣ mi ara 31 décembre-agi, nekk i t-ɣriɣ, nekk i t-ɣriɣ à l'internet. Ma yella tebɣa ad confirmer, c'est simple, hein. Ekteb l'heure marocaine. Ad s-tekkeḍ Google, hein, ekteb l'heure marocaine, ad s-tekkeḍ fell-as, ad k-d-yaffici direct l'heure. Ad k-d-yaffici l'heure. Oui. Ad k-d-yaffici l'heure, ad k-d-yini kif kif Lezzayer, c'est la même heure que 11h10. Pour enlever tous les doutes, Google, ekteb l'heure au Maroc, ad k-d-yekteb acḥal ssaɛa. Il est 11h34 ɣur-sen. Akka. Il est 11h34 ɣur-sen. Mais walaɣ-t di télévision, walaɣ-t zgelli, on les dépasse d'une heure. Balak a Dda Muḥ, la télévision-nni, elle est diffusée en Angleterre, neɣ ḥaǧa, ça fait ça une heure. Ah, d'accord. D'accord, d'accord. Dagi Fransa, ça fait Lmaɣribiya. Parce que ça fait Londres, c'est diffusé, ça a toujours une heure de retard dagi Fransa. Voilà, d'accord, d'accord, d'accord. Eh, d'accord. De toute façon, ad d-mlileɣ ɣef 8, 8 n yiḍ. Ma d lweqt, d lweqt. Yeffeɣ-d 11h34. 11h, 11h35, bon, 11h34. Voilà. Dayen, a Dda Muḥ, attan 11h37, ma dagi Fransa, attan 11h35, di Lezzayer 11h35, y a pas de différence. Neɣ ixeddmen un seul changement, neɣ ma deux changements ixeddmen tura, yiwen waqila 31 décembre, wayeḍ Remḍan. Voilà, a Dda Muḥ. Ah, d'accord. Mebrouk. Merci beaucoup, merci beaucoup pour la précision, akini. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Donc, akkagi, donc, akka t-id-yenna Mass akini, finalement, c'est le même horaire partout, même fuseau horaire. Nebɣa ad d-npréciser akini, parce que mulac mbeɛd yiwen ad yettqellib la chaîne ur tt-yettaf ara, ad iwali ur yebda ara, neɣ ad yeqqim en retard, donc à 20 heures. Officiellement, la JSK nekkni nnan-aɣ-id à 20 heures. Donc, yeqqim 20 heures neɣ u xlaṣ. D acu, amer d lebɣi, lorsque ticki c'est un pays étranger, ilaq ad d-yini l'horaire 20 heures. Meḥmud. Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiniḍ a Meḥmud, ça va? Ça va cwiya? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ tufiḍ-aɣ-id nhedder ɣef l'horaire de diffusion n lɛeb, le match. Yeḍra-d kra n lxilaf, balak iya. Donc, kif kif. C'est le même heure, Maroc, Lezzayer, c'est la même heure. Ah oui. Ah ouais, c'est officiel, a Dda Muḥend Saɛid. Xaṭer Google, l'heure actuelle au Maroc, c'est 11h37. Eh ben, très bien. Eh ben, très bien. Donc, est-ce que tqellbeḍ akk anda ara d-yili, anda ara d-iɛeddi lmatch akini? Xedment-id beIN Sport, tella yiwet la chaîne, voilà, en français, tella tayeḍ en arabe. Oui, oui. Tella, justement, d ayen i d-wwiɣ akkagi tura, beIN Sport, ata xedmeɣ-t-id dakini, akka d-tettwalim dakini, beIN Sport, donc, le satellite, c'est Astra. beIN Sport en français, tella yiwet en arabe. Voilà, voilà. Ata xedmeɣ-t-id dakini. Tella diɣenni, nekkni dakini diɣenni, seddan diɣenni Rriyaḍiya, Rriyaḍiya n Lmerruk, atta. Rriyaḍiya n Lmerruk diɣenni. Win ur tt-id-yeṭṭifen ara s beIN Sport, yezmer ad tt-id-yeṭṭef maɛas, Rriyaḍiya n Lmerruk. D wakini. Donc, ara d-ɛeddi winat. Amek, d acu i tettwaliḍ les chances n la JSK, Meḥmud, ur d-tessawleḍ ara ussan-akini? La, la. Nekk, la JSK, c'est-à-dire, il faut, c'est-à-dire minimum, minimum, ilaq ad texser ass-agi a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Parce que ma twalaḍ le classement global groupe-nni, la première position, c'est Taraji, tabaɛt-id la JSK akked Raja, mais la JSK favorite avec le goal average. Donc, c'est-à-dire pour, c'est-à-dire, ilaq au moins match nul bac ad teqqim toujours la deuxième position. Oui, oui. Iwacu xaṭer daɣen la JSK tesɛa l'avantage de recevoir deux équipes di Tizi Ouzou. Eh ben, très bien. Donc, ass-agi tamlilit daɣen Muḥend Saɛid, Raja daɣen, je pense, c'est pas l'équipe isehlen. Anta daɣen ilaq ad tisi ad terbeḥ daɣen match-agi, xaṭer texser daɣen, akken twalam, timlilit tamezwarut texser-itt deg stade-is akked Taraji. Donc, je pense, ass-agi leɛben en force. Mi uɣalen diɣen bien, les deux derniers matchs-nsen rebḥen-ten. Rebḥen-ten, oui, c'est vrai, rebḥen-ten. Même la JSK daɣen, attan le moral-is daɣen, elle est bien avec la victoire-nni contre Magra. Magra 3-0. Oui, oui. Donc, je pense que le moral des joueurs est très motivé. Oui. Ass-agi a Dda Muḥend Saɛid ilaq daɣen, peut-être, ass-agi ad d-banen les jeunes-nni. Inchallah. Ma fkan-as les chances ad leɛben sans pression, qui vont, c'est-à-dire donner à fond pour cette rencontre. Oui, oui. Inchallah, Dda Muḥend Saɛid, ils vont faire, c'est-à-dire, Inchallah. C'est-à-dire, minimum, minimum un match nul, et pourquoi pas une victoire, c'est le coup. Inchallah, inchallah. Akka Dda Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, inchallah ad terbeḥ a Dda Muḥend Saɛid. Inchallah. Wakken, c'est-à-dire, nesɛa ṭṭmeɛ akteṛ bac ad nqualifier quart de finale. Absolument, inchallah, d ayen i nettmenni. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Inchallah a Dda Muḥend Saɛid. Merci beaucoup, mi d-tessawḍem. Tameddit, inchallah. Tameddit. Ad nili en direct, en direct, ad nettwali le match en même temps, on discute, voilà. Inchallah a Dda Muḥend Saɛid. Ad netbeɛ le match en même temps. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Meḥmud. Aya, bslama. Voilà. Akka, Meḥmud di Lkanada i d-isawlen. Ad d-iniɣ kan dakini ula d yiwen yesɛa un profil un peu, j'en sais rien, j'en sais rien. D wagi d le profil-ines. Tanemmirt, j'en sais rien. Yenna-d: à partir du 31 décembre, les Marocains passeront à l'heure d'hiver et du coup, on les dépose partout. Saḥitu. Donc, voici le message, tanemmirt-ik, j'en sais rien. Même si, hein, 20 heures partout, inchallah, le résultat, 3 à 1 au moins, ara terbeḥ la JSK. Donc, oui, vraiment, dépassera, bien sûr. C'est des erreurs de frappe, tout le monde les fait. Voilà, la win i d-ixedmen des messages dakini, Karim Lalouchi, yenna-d: salam, inchallah la victoire, nos lions vont se donner à fond a Dda Muḥend, inchallah. Voilà, donc tennam-d akk, non, a Dda Muḥ, il y a pas de différence d'heure entre l'Algérie et le Maroc. Tant mieux. Nekkini, c'est parce que c'est mbeɛd uqelleq, il faut préciser. Nekkni, nekkini en tant que journaliste, kra ad d-hedreɣ sur un pays, ad d-iniɣ, voilà, yeḍra-d waya d waya, ḥedd tmura, daymen ad d-xedmeɣ l'heure locale neɣ heure GMT. Voilà, kini yeḍra-d l'événement-nni à telle heure. Heure GMT, ad d-tefkeḍ l'heure GMT-nni pour yiwen ad iẓer à peu près i lweqt i d-yeḍra le problème-nni, parce que il y a l'heure locale, les États-Unis neɣ deg winnat, yella l'heure GMT, c'est l'heure de référence, iɣur ttwellihen akkit pour bien se distinguer neɣ se positionner. Donc, ad wen-id-ɛiwdeɣ, ad wen-id-smektiɣ, tzemrem ad twalim timlilit-akini. Normalement, ad tili en direct i la chaîne-agi qqaren-as Arḍiya, Arḍiya, Arḍiya n Lmerruk, ad tettwalim ayen les références, bac twalam peut-être le, ayen nwen, aḍebsi, aḍebsi si tettaṭṭafem ayen. Neɣ beIN Sport, beIN Sport, voilà, llant deux beIN Sport, dinna ara d-iɛeddi diɣenni, ma tebɣam ad twalim timlilit-akini n la JSK. Ad nemlilet tameddit, ma tebɣam, ad ntabeɛ aynat timlilit-akini. Et en même temps, ad tt-id-nettkumanti, ad nettkumanti, donc, ad nettkumanti timlilit-akini. Ncallah ad terbeḥ. Ma terbeḥ, d ayen lɛali pour la JSK. Ad wen-iniɣ kan surfet-aɣ, nesɛu un problème de connexion ussan-agi, ya Laṭif, d akini, d anda lliɣ akkagi, j'espère anda nniḍen xaṭi. Nesɛa un problème de connexion, un vrai problème de connexion. Même l'émission-nneɣ txeṣṣer tiswiɛin, akken iḍelli teḍra-yaɣ-id un problème de connexion, ur nessaweḍ ara ad d-nexdem l'émission complète, nebḍa-tt en deux pour ne pas, aynat, donc, voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, balak kan ad d-uɣaleɣ ɣer kra isallen n dakini i d-newwi ṣṣbeḥ-akini di le site, nxeddem-d une sélection, newwi-d diɣenni, nxeddem-d la revue-nneɣ en PDF, nxeddem-itt-id akken en PDF pour l'imprimer, hein, nezmer ad tt-id-nexdem akken ad tt-awin bac ad tt-twalim en PDF sur net, sur mobile, ad tt-id-nxeddem akka d asawen. Ad d-iniɣ kan, iḍelli yeḍra-d malheureusement un accident i tikkelt nniḍen dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, tama n Gellulen, anda yeḍra-d un accident, yewweḍ leɛfu Rebbi, c'est un dérapage, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, une victime, donc, yesɛa 51 lesnin di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. L'accident akini mortel, yerna-d ar sin les accidents yeḍran i 15 yum-agi kan iɛeddan dagi lwilaya n Tizi Uzzu. Yiwen yewwi, yegla yes s xemsa lerwaḥ, xemsa yemmuten, yiwen le bus i d-yuɣalen di Bgayet, yetteddu ar Lezzayer, ruḥen en excursion ar tama n Bgayet, mi qqlen, wwḍen-d ar yiwen dakini, yiwen uviraj yettwassen, ḍra-d déjà un accident dinna, yiwen fourgon bus, neɣ amek i s-qqaren, diɣenni yexdem un accident, les supporters n Wehran i d-yerzan ilindi ar dakini. Mačči ilindi, aseggas akini, mais le mois de mai-nni waqila, xedmen un accident dinna, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, tikkelt-agi xemsa, u ḍra diɣenni un dérapage di tama n Buɣni, anda diɣenni wwḍen, mmuten sin leɛbad, ad ten-iṛḥem Rebbi, ula d nutni ad ten-iṛḥem Rebbi merra, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. Bus-nni i d-yeḍran ussan iɛeddan di Wad Fali, blisin diɣenni azal n 29 ar 30 yemdanen, yiwen grave i d-nnan, ur neẓri ara mbeɛd anda tessaweḍ, ncallah yeḥla, ncallah ḥlan merra, qqlen ar yimawlan-nsen. C'est un virage dangereux. Yeffeɣ-d lexbar belli atan xeddmen des ralentisseurs, la signalisation, tura bdan xeddmen l'éclairage deg umkan-nni, ixaṭer nniqal ǧǧan-t, ya Laṭif, mi ara d-yaweḍ dinna, mu yessin ara yiwen amkan, yezmer ad s-yeḍru dérapage. Donc, voilà, d wakini i nebɣa ad t-id-nawi, ad t-id-nini. Voilà, pour le reste, rzut ar le site touttizi.com, anda ad tafem des informations. Bientôt, ad nrelancer mliḥ akked l'activité n site-akini. Ad tafem deg-s l'agenda, ad tafem deg-s des appels à la solidarité, ad tafem des tas de choses dinna, la rubrique nécrologie, ad tettabaɛem, wid dinna, surtout wid yellan n lɣerba, zemren ad ttabaɛen, ad ẓren tiswiɛin, ad yaweḍ leɛfu Rebbi, wabɛaḍ, taddart-ik ur teẓriḍ ara, tandis que dagi tzemreḍ ad tt-id-tafeḍ. Donc, la moindre des choses, ad tessiwleḍ ar imawlan, ad ten-tɛezziḍ, ad ten-tṣebbreḍ. C'est une bonne chose. Donc, nettawi-d akka la revue-akini, c'est des informations de proximité. Ma tebɣam ad terzum ar le site-agi, touttizi.com, akka wen-id-nniɣ, d ayen yuxen. Voilà. Walaɣ ɣilas dinna, Dda Muḥ, prière me dire quelle chaîne pour voir le match. Kini-nni kan ɣilas, la chaîne, tid i d-nufa, ad tent-id-sɛeddin imahat, toute réserve, beIN Sport, beIN Sport, ata dakini, beIN Sport, beIN Sport, akka d-twaliḍ, akk tella yiwet diɣenni, qqaren-as Rriyaḍiya, Rriyaḍiya n Lmerruk, Rriyaḍiya, Rriyaḍiya. Voilà, tettwaliḍ akk les références, ma tebɣiḍ ad tt-id-teṭṭfeḍ. Donc, d wakini. Ad wen-iniɣ ihi, timlilit deg yiḍ akini, ɣef 8 d asawen, nekkni xas yebda lmatch ɣef 8 neɣ ɣef 9, ad nili dakini, ad nefteḥ srid-nneɣ, anda d-nwali lmatch yid-wen, akka srid, ad t-id-nkumunti, en même temps, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkem, merḥba yes-wen, on va discuter ensemble timlilit akini, ad nettkumunti au fur et à mesure, ncallah kan ad terbeḥ la JSK. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, anda ma tellam, ama d heure GMT, ama mačči d heure GMT. Voilà, ma yewweḍ lfaḍur, tura yewweḍ lfaḍur partout, hein. D lweqt lfaḍur, yewweḍ lfaḍur. Ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.